Ye mu buzima hari ukuduga no kumanuka. Life is very positive kabisa. Ni hatari sana, ni hatari. Unakomea man? Fresh msa. Nimeza Usipende wana bana. Fresh. Ni fresh twende. Hiyo na kwenda. Kama ni pole pole tu. Hanyuma rero ndiko ndihuta. Ndihuta. Ndihuta man. Tingire ngomba njeko. Mugabo rero. Ukunda kona byo byonyine. Nse. Ingiro ngendo. Wapi muni? Wena kugira ati kubintu mazimisi ndakumvako. Ingiro ngendo. Andagwera mu mugenzi. Ngende ngendo kuko. Nse wifata. Mbona babandi. Muzi, muki, munyambaro, muki. Mwana ingiro ngendo. Batatine cyangwa ingiro ngendo wa muhungu we. None mari mindire ngendo. Hano wachimiswa kuvuga ko ibintu byo mu nkome yiki mu buzimu biki mu nama kintu nk'ibyo. Ingiro ngendo wewe. None mari mindire ngendo. Abone guhanuwe. Udahindura ingendo. Wewe mbona kwa mpindure. Kuronye fateka. Je wanumba tugo. Andaguhanuwe. N'umugenzi. Usamani wasaje kweli kandi merci. Cyo ndabigiye kuko udahindura ingendo. Sahura koze kweli man. Mindure ngendo. Urambwa ngo impuzu zahetse ho ashindago ubundi ubasha kubitega ibintu wafu. Amabere bato yongeye mu kipende ngo mindure ingendo. Mugaikagara ndaki. Mindure ingendo. Brother, sawa man. Ukusika utaka umusatsi man. Uza kama mani wasate ndaki. Oya hamani. Yoza kwera. Habura gatogira wikore ibihunda. Ibihunda? Yego man. Nene wari Sharbat. Jeo, Sharbat yashitse mu Burundi. oya man, wewe nikura bitabara. Jam yakora imindura ingendo. Oya yo bagenze. Bamenze gute? Aba nuje kumenya. Wapi man? Man, aba kubitara hindura ingendo man nawe, hindura ingendo kwera. Baguhenze. Bamenze gute? Suko bahindura ingendo. Rero basi bakubwiye gute we? Bavumbwira ngene ndyamye rero. Oya bakubwiye gute basi? Bambwiye imindura ingendo mu minsi ngenda nabi ngendo ndimo ngumbi ibiki. Bakubeshe man, utigituma. Muguhindura ingendo suko baguhindura. Ashatse ubwete uhindura ingeso. Aho rero muyego umwe yazambwira ibyi uwundi ni wazigituma bashatse ubwete wamahora wimesha jogo. Wimesha urupara aho cyanyirukana no kwishuri. Nuko kandi amahoro ujyama abana babandi bahebe. Abana batatini. Kandi nazirangiye dukurikira utihebe. Nakudakorana abana bandi babiri mu hoteli bihebe. Niyo ngendo yakubwiye. Nyuma mwarambonye. Kandi amahora wibrosa white da. Uyera wibrosa abeseda. Nizakubwiye. Ura mane imindira byose ubungene gute njyana. Kandi nageze zo guca umurongo mu ngoyi. Ubihebe. Mu ngo cyagutere mu ngo imbwira rero ngende guterera. Mbwira uko nogenda. Urumva bakubwiye ati yindira ingendo ubihebe. Okay, urozi nagenda njyana. Oya. Nise no kukigugu. Uri kigugu we. Akubwiye yindira ingendo. Niba kucukenda kungu. Bambwiye imindira ingeso. Yindira ingeso mama bera. Manda ngutambuka kunyena aho utambo. Apana kwitambukisha kurukungo. Kiwe ucumanga nguri kiyofu. Ego kiwe nguri kiyofu amazi. Bari bamutipa ari amenzuro wenge. Yakubeshe. Nari ko ndasira kumbwira abandi ngo mindira ingendo. Nazo zakuri kubwira. Yingenda sasa ubwiye ati nubu. Mamba wora gutambuka. Utambuka bana gende. Ega jewe wanene. Wari kimuga. Ahubwo ngo mamvune nawe yagize neza ko yamutera kandi kindi naco. Ibiye kuteri. Nubona ko bikuruta. Ni mu byindira ingendo birimo. Ndazuga bire. Oya. Ugise dukidutone n'ibinini. Hindura ingendo. Sawa mani bashaka ko bitawutse. Nawe mvye guhindura ingendo birimo. Nivyo birimo. Bayi kwera bagize. Yaraciye ni sapo. Ni sapo ko. Aya wewe muje kuwa gende. Hindura ingendo ko sawa. Sawa. Aje nibandanyirize. Ibandanyirize. Uga n'ibindi birimo byo. Oya nuko nyene we fresh. Sawa. Umwe bingeso. Undi ngo gutambuka. Asange njyana nyine gute. Yego. Hindura.
gusa nabitahuye ahubwo gusa n'ikirundi gikabona tutavukiye ngamu twavukiye Bujumbura n'ingorane yavukiye uturiyere ndabyumva cya gusa ni gusubirako ndumva ni mu ngeso n'isako mpindure ni sawa